Hello friends, judi WhatsApp user ojje oi, sale ei video bo tor hamakkai sana dorkar. Karon tui ekkan je problem pocchobo, ek nole ekdin se problem anot pocche jabo. Se problem an olode okte okte ami girlfriend oi, boyfriend oi ba somajje loi chat guri. Se chat gotte gotte okte okte hi oi, amar ekkan je hono hamot puri no puri, ami sei chat gotte gotte ami jei pei oi. Ekkan jagat hoito okte okte puri pelene ami mobile an pele jei ba charge ot di jei. Sokkene hi oi, amar bhei bonun ba somajje gune sei ami halloi chat gocche, halloi hi hi message gocche sini goda sei don. Sei sokkene sini goda tara hobor pan. Sei detail ani goda sokke hobor pak, ami hobor pan, ami halloi chat gocche, hi hi hoye, hi hi hoye gocche. Sini judi hono jone hobor no pebatte sele, gai tui judi hobor pebatte sele, salen ei video bo totte. Karon iyot mui degem, hingurinei tui sei personal WhatsApp chat-tan, tui bile ekjon loi chat goror, bana tui sei chat-tan bile tui harore degebatte no sor, bana tui sebatte mone hoi. Sale tui paribi hamakkai gurinei ei video bo judi tumo song sacche oi. Ei video bot mui sen degem. Lok, hingurinei chat-tani hide gore sini mui ecche dibe method-toi degem. Bego first method-to olode, ikkunu mui sibe degem. Bego first debong ami WhatsApp-ot, WhatsApp apps-anot. WhatsApp apps-anot je jai, iyot tomar je jidukko manjo loi tumi chat goro, sei chat-tani iyot ebo. Te ikkine mui tomare ekjonor chat, ekjonor mui sin hide gurinei degem. Tumi je jare nahi hide guribar mone hoi, tumi sibere mui iyot ikke degor, mui ibe hide gurim. Jare tumi hide guribatte mone hoi, tare sot sibi theba. Te sibi thanar poredi uguredi iyot je degor ekko cell, sei cell-ot sibinei sibayo sei jebo, tumi jare hide guribar mone hoi, sibe hide obo. Ikke degor, iyot ei sibe nei. Te sibe hudu thebo? Se ui bego toledi jini ami suk pebong. Ikkine degor iyot toledi archive one gurinei. Se archive-ot sibinei ami sibere nigile paribong. Iyot degor ikkine ecche. Te ikke judi bile tor tare aro hide gocchettun nigilebatte mone hor, sokkene hinguri nigilebong, aro sot sibi thebong. Sibi thena poredi hingurinei ebo. Te iyot jeda aro cell-o, se cell-o sibongo, sibe aro iyottun nigili jebo. Te sokke aro hudu ebo, umuli je jaganot nahi elo, aro se jaganot ebo. Ikke degor iyot aro ecche. Hintu belok ibet do, ibet olode je pai guri pare. Hintu iyot logo-ni hissu nei, je pai iben se paribek. Ikkine mui tomare degem, second method-to degem, sibe olode hono jone, tui sara hono jone huli pattak noi, bana tui te paribe de. Tui bara hono jone no paribe. Siben second method-to gotte ekkan sigon apps download gora poribo. Se apps-an hinguri download gore mui video bor sajandi mui tomare hingurinei download gore sen degem. Bego first se apps-anot ja poribo, mui se apps-anot jangor. Se apps-an download goranagan mui tomare bego lastedi bujei dim. Se apps-an download guri guroi, se apps-anot sumibagoi, then iyot ebo. Te iyot serbo okkorloi loi tumi password-to baneba debe. Hono jone jene hobor no pamba guri. Te mui banangor 4141. Te ek pala didai, aro ek pala di ebong, confirm guri ebong, 4141. Te se poredi ingurinei ebo, iyot je degor recovery password, recovery email. Judi tumi se password-to judi puri pele di oi, tumi email loiyo recover guri pariba. Mui do puri no pelem boi, senotte mui sibe email-o verify no gorim, mui iben skip gorim. Judi tomattun judi puri pele lagoi, tumi email loiyo di pariba, ar no dileyo pariba. Te mui email-o no dim hinettei mui iyen skip gorim. Te skip gorana poredi ingurinei ebo, iyot je degor enable, enable gurinei ei enable-ot sibibong. Enable-ot sibinar poredi indekke gurinei ebo. Te ami toledi jebong. Iyen je bego toledi je degor, Locker for WhatsApp apps. Iyot uguredi ote pare, toledi ote pare. Se jot thai, sot togei togei tumi jeba. Iyot mui iyot bego toledi ecche, Locker for WhatsApp apps. Te sot mui sibim. Sibinar poredi uguredi je degor aro Locker for WhatsApp chat, se denedi dagot dagedi ekko je button age, se button-ot on gurim. Te on guri puroi, te iyot je degor aro cancel OK ecche, se OK bot sibibong. OK bot sibinar poredi aro ingurinei ebo, te aro iyot enable degor, aro se enable-ot sibibong. Sibinar poredi ingurinei ekkan interface ebo. Te iyot ekkan je plus sinno degor iyot. Ei se plus sinnonot sibibong. Plus sinnonot sibi suboi ingurinei judi add eje, se add-tan back jebong ami sottun. Te iyot ingurinei ebo. Sei add-tan do ole noyo ebo. Net-tan judi on thai ebo, net-tan judi on no thele no ebo. Te se poredi ingurinei ebo, tomar chat-tani, tumi hallo hallo chat goro, sini iyot bekkani ebo. Tumi hudukko manujor loi chat goro, group bekkun ebak. Te tomar judi hare hide guribar mone oi, tumi iyottun choose guriba de. Tumi jar loi chat goro, sigun iyottun choose guriba de tumi. Tumi jare hide guribar mone oi, tumi tare iyottun hide guri pariba. Ikkine mui degong, mui tare ikkine iyottun hide gurim, te mui sot sibim. Sibinar poredi iyot je degor, hide oye, ekko tala sin degor, se talabot. Ikkine sibe hono jone mui bara hono jone sibe tare no debagar. Ikkine mui mor WhatsApp-ot jeinei je mui tomare degem, siyen dege na no dege. Te apps-anottun jeinei je mui tomare degam, sei hide oye na noi. WhatsApp-ot jeba. WhatsApp-ot jana poredi tumi se code-to, fingerprint-to yo loi pariba, aro sei password-to loi pariba. Ikke mui dongor se password-to 4141. Ar tumi mone hole fingerprint-to loiyo pariba. Iyot je degor, mui etare hide gocchonge. Iyot degor. Hide gocchong, hintu ikke mui bile ta chat-tani judi bile ekjone sebatte mone hotte ai. Te hobor no peye guri, tui hobor no peye guri. Judi te sot sibiboyo, ingurinei ebo, password-to magibo. Judi ei password-to judi hobor no pan, hono jone tor sei chat-tani hono jone sei di no paribe. Te iyot tui tor password-to dibe, ek nole tor fingerprint-to dibe. Te tui hobor pebe, tui do hobor pebe tui, karon tui toyoj. Judi hono jone hobor no pande oi, hono jone no paribe. Te se poredi ingurinei ebo, hulo jebo. Denar poredi te chat-tan hulo jebo, tui jar loi chat goros tar chat-tan. Te mui ikke tomare aro degem, judi aro ektal bile aro di tin jonore bile tumi add guri mone hotte ai, bile tara di tin jonor chat bile tumi lock guri thobat mone hotte ai. Te apps-anot jeba, aro judi judo manuj lock guri thobar mone hole chat-tan judi lock guri thobatte mone hole, aro sei apps-anot jeba. Apps-anot janar poredi ingurinei ebo. Te sot tumi jei password-to set goccho, se password-to diba. Te se poredi aro judi add guribatte mone hoide oi, iyot je degor Tison, mui tare lock guri toyong. Mui sara tare, mui sara tar loi ami jedokkani chat gocche sini hono jone sei no paribe. Te judi aro judi tor bile ek aro manuj add gurir mone hotte ai, sokke hi gora poribo? Iyot je degor ekkan sos lega loi plus sinno. Ei plus sinnonot sibiba. Plus sinnonot sibenar poredi tui jallo jallo chat gorot, sini iyot bekkani debe. Hallo hallo chat goros. Te bile tui aro hare hare hide gurir mone hor, iyot je degor, mui etare ekkene aro hide guri thom. Te tare iyot siyimo, aro teyo hide oye. Te bile aro judi mone hotte ai tor hide guri thobar, tui aro iyottun aro ei plus sinnot sibi suboi, ei plus sinnot sibi suboi aro tui ei hare hare add guribar mone oi, sigun bekkun tui add guri paribe. Ei plus sinnot sibibe, te tui hare add guribar mone hoi, tare sibibe, te sigun bekkun hide obak. Te jogon nahi WhatsApp-ot jebe, sigun hulo no jebak. Iyot je degor, Mui itareyo hide guri toyong. Aro ekjon toyong, aro ekjon toyonge olode etare. Igun mui sara hono jone huli no paribe, jotokkon nahi fingerprint-o ek nole password-to no di guri honodin hulo no jebo. Etareyo mui toyong. Te enekke gurinei ama chat-ani lugei toi pari. Video bo, belok video bo judi hamot lagede oi, please channel-o subscribe guri guroi, aro bell icon on guri tobatte hojoli, jene ejette dinot ittumes dol dol video upload guri parong, sokkene tomar jene begottun akke lumegi para. Aro ekkan jinis puri parangor loi, ei apps-an hingurinei download gore. Sei apps-an ole mui Play Store-ottun download gocchong, tumi Play Store-ottun download guri pariba, aro mui sen tomare toledi description box-ot di dim, description box-ottun tumi download guri pariba. Play Store-bot jeba, Play Store-bot jei jai tumi uguredi je ekko search bar degor, se search bar-ot sibi sibi iyot ligibade Locker, LOCK ER, Locker for WhatsApp chat guri ligibayo, iyot ebo. Bego uguredi degor Locker for WhatsApp chat, te siyot sibiba, sibibayo tomar sei apps-an iyot debo, degor, iyot degor. Te iyot je mui download, iyen mui akke duri download gocchong hinette, iyot open ecche. Se jaganot tomar, tumi judi asong download gocche tale, sen tomar tebode install. Siyottun install guri guri tumi sen download, install guriba, te tumi sei monot pore ba haman guri pariba, tomar WhatsApp chat-an lugei toi pariba, hono jone tomattun no dekke guri para.